Wale ni zotto yo, wale ni zotto. Ake sawa sawa. Nalifurahia waliponiambia twende katika nyumba ya Bwana. Eh. Naona kweli anaweza. Waliponiambia eh, weka mapambo. Katika michezo hiyo wamefanana kama shilingi kwa ya pili. Ah, nakwambia. Ni huo. Wanasema kwamba avumaye baharini basi ni papa. Kumbe wengine wapo eh? Wameenda nyuzi 360. Ehe. Nakwambia. Eh? Bwana Mayo leo umeachwa. Bwana Mayo. Wapi makofi kwa mgeni wetu? Nakwambia. Wanasema kwamba asante sana. Wapi makofi yake? Makofi. Asante sana. Alright. Asante sana. Asante sana. Wasee. Na nyinyi ni wasee kweli. Ambia rafiki yako kimeumana. Na unajua watoto wanapenda vitu mbaya inaishia ha. Sema ha. Kimeuma ha. Alafu unasema kitawara ime papirando so mari sulta avrosine avrosinema. Asante sana. Ukitaka sikiza shuni yake fanda. Wapi makofi mazuri wazazi? Makofi mazuri mazuri kama mtu ako na afya. Sema amen. Asante, naitwa Reverend Sami Kibetaramaru. Natoka Kaiboi, nimeokoka Kristo ni Bwana. Ninahudumu shule moja inaitwa AIC Gimo. Mimi niko Kabarak University. Na hivi karibuni nitaitwa Reverend Dr. Sami Kibetaramaru. Sema amen. Sema amen. Guti meje koto koskola kwe ngagene irabache ngainetab Jesu. Eh. Ya Tunisia, atinye kwanda agenge. Woi, ako korio. Ikobere Mungu ak lagok cheisubi. Netai kekure Caleb Kipkoskei ako Utumishi Boys Academy Form 1. Nebo aeng ko Joshua Kiplimo, candidate nebo CBC anan grade 6. Ay akine chakekase kemwoe. Nebo somok ko operation tunaendelea. Sema amen. Okwek yakonda handbrake ututu handbrake. Aken ale biik cheechen kabisa eng yo kole sigik cheechen komwoe kole makinu chicho. Ko biik chemengechen kole kweh ikere kokoromit emet imeche ile. Wapi makofi mazuri haya? Haya DJ, nataka unipatie wimbo. Sasa tuweze kuimba na ningependa tu mnisaidie na makofi. Amen. DJ, leta wimbo sasa. Hey! Inua sauti DJ. Weka makofi. Weka. Hey! Hey! Akina mama wapi sauti? Akina mama. Bye. Akina mama vile vile. Akina mama. Leta makofi mazuri. Weka kabisa. Sema amen. Wangapi wako na furaha? Sema amen. Usiku kitano utataka kile ibaibai kayo. Ngakeri nisi sawe nyame kwa. Ako tayo bari yetu kulo. Sema amen. Hallelujah. Basi leo ni siku ya graduation. Na ikiwa ni siku ya graduation, mambo ni matatu. Mambo ni? Mambo ni? Number 1. Sema life. Sema life. Number 2. Number 2. Sema. Sema. Opportunity. Number 3. Sema. Talent. Mambo ni mangapi? Ya kwanza life, ya pili opportunity, ya tatu talent. Moi imegela huko niko sire tayo. Tunyamune sema amen. Kuna upako hapa. Sema amen. Okutinye na kenam lakwet itiakte. Makoi olda age nyonu. Network nebo oli chame kekai. Akot kingong'olole Jeiso kobwonchi lagok. Kong'et alamalai kole bo ng'o ng'eteni le sobet nyoimu lakwet kurutoni. Kole Jeiso omete lagok chemengechen kobwonchi. Amu babaunatetab kipsengwet cheuchu. Orobokyi lagok eng kainetab Jeiso. Mtaniruhusu nitoe koti. Sema amen. Ambia rafiki yako kimeumana. Mambo ni matatu. Jambo la kwanza ni life. Jambo la pili na ya tatu. Akwonge kabisa kakonam lagok kotomo inam ng'wenani. Kamebel iman. Ngamabet kimaitar sukul. Ngamabet kiman mebele ak mesutwo molocho. Haya, makofi moja. Tena. Tena. Tosha. Number 1, life. Isabe kuno, God gifted you with life. L-I-F-E. Makyoldo sabet ngole rongso gesiechu tugul we. God gifted you with life. Number 1, kigonin Mungu sabet. Atya kocham Mungu kobunun sabet. Oker mama nemiano kole kwer akoman ase. Akiyatwech choto. Sema amen. Wangapi wako na uhai? Mamache eut nemi yon kole obkose ng'en. Nde kabisa kole. Ndechamin kebo sobet kenam kole. Alen mengen ile yon kokibet sobet kotelele kiy age tugul. When life is lost, everything will come to a standstill. Number 1, life. Kong'et Jehova kokon sobet, kong'ete barak kipsengwet akobukonin sobonoto na akakupatia maisha itoke kwa mwili wako, kwa maisha yako. Sema amen. Kirobokchini Mungu makonin karit, makonin teta, lakini kikonin sobet. Number 2, opportunity. Kokonin Mungu kasarta, time. Ngosirto chito kesire S no. Nekimwae kelen anan kesirto chito komi kerie katikati yu ko time. Opportunity utou. Mami kasi age olo ak olin, lakini kasing'ung komi yu. Number 1, kakikonin sobet. Number 2, kekonin opportunity. Irib sobonoto ak sobonwek chekobunu. Sema amen. Kuna yule ambaye alibarikiwa na maisha, lakini hakubarikiwa maisha itoke kwake. Kemwa betut age kuni, kokaikatar tuyet konyo chito age kole chapasta ikanya. Katinya ng'alek. Mongen lotaune. Tomo kiberu. Kama Mungu amekubariki na watoto, weka makofi mazuri. Mungu ya Mungu arabaki ya. Sema amen. Number 3, talent. Mwakibeji msukul talenta. Kiseche chi, kokawande Mungu SIM card, ak memory card nebo talenta ya. Akochome CBC, na ngap kotache bichu, akole chakula bila chumvi. Sema amen. Achame CBC, amunye kosemberchin talenta ya. Katamongen ratab koto. Ndama talenta ya nekotinye lagok chok. Katamokerong yu, ndama talenta ya nekinde Mungu orit yu. By the way, I am a man of 3 SIM cards. Number 1, amtoi sirutik chetililen, akokosto biik, akoberuroksei. Number 2, motivation. Chi nekakole kanam roket ngokaketkei, amwochini ng'alek oeng, kole kwera, mobore keba. Nebo somok, kokakonon Mungu aek MC. Koboibochi tuguk chekoeng yu anan maoboibochi. Ngokeboibochi rabach kokasak en kainetab Jesu. Angen ako sai kakwam chito age ng'etkong kole ii, ndakikitinye pastaek cheu chito ke. Mabotowe. Mabotowe. Agere konde nebo siatit nebirir kole kwera kamwa ane kabisa. Yai! Watoto wapi makofi na vigelegele? Kong'anye! Kong'anya! Sema amen. Tuguk somok. Number 1, life. Ongemwa. Number 1. Number 2, opportunity. Number 3, talent. Kisoman Proverbs chapter 18 verse 16. Kole ako imutyin chi konunotiot taitab laitorinik. Ndaitu president nyu sahi, koma biik tugul cheng'ololdos. Ama biik tugul chetiendos. Amwa anan mamwa. Kicheng'e biik chetinye kurto talenta ya. Iman anan maiman. Katar tuguk somok. Ne nekeyoe kemoni ng'alek somok. Number 1, kecheng'e Mungu. Nebo 2, kecheng'e ng'omnotet. Nebo 3, kecheng'e chepkondok lolet. Maikas. Kale iwe Mungu moyoni, akili kichwani na pesa. Taitebeke eng yo, icheng'e ne kemoni. Ngot koma number 1, ko Sagodi, Chacharada. Ni yeye anamoa, analeta kuwa chopi ama namna gani? Na sio tongo. Karara, karido, ushaiva, uko inade, uko swak mazea. Ako tarlakere kole pazenga. Lugit boya taire kole wallahi. Wapi makombe mazuri katika siku ya leo, siku ya kufuzu kwa mapala. Asante sana. Amen. Number 1, ko Mungu we. Ngamwa urani, berberiet akokose ng'eng'natet. Yo imeche ng'omnotet, ak imeche malik, ak imeche tuguk chechang, lakini memeche Mungu. Superiority complex. Kalochen korok bounotenyi ak imandanyi sikelyochi tuguchu tugul. Boto somanani we, boto chepkondani, boto chametabgei nebo borto. Mungu ko number 1. Makoi inyoru notit nekerkei ak eliput, lakini kikisir kele 0001 silingit noe. Mewal we. Akot kong'ung sikobor kotiegei komuktaindet. Ndatam isomoni kalewenaik somok koita 33 komwoe kolen mi chubet kotab kiptengektiot akomi kaberuret kotab nebo iman. Oe ne okwe optengeki anan o chetililen. Ngot komi tililindo oling'wong komi berurto oloto amu tinye ole teben. Ngo oling'wong ko olo makere simet baba nebo mama. Ak kelechi lagok Kibet, kero simenyu simwochi komit. Kwendi kasit. Akot ndateben lagochu, mamache ateb amu kolany sukaruk chito eng yu, korekto chumbik koserkei machanik. Ya sigik kolei lagok ngotaimeche kotaketebien koi, iker kutit. Amu mara kiakomekwa lakwet kole wewe kama baba neken netinye mama tinye ake wewe. Ang'alale God. Ngot kiywei Mungu biikchok koyote Jehova kurgotik chebo soboni eng kainetab Jesu. Ngot imi orani akimwoe ile bo iman kinde Mungu tai irabach eng kainetab Jesu. Istogei miondo, istogei koimutik yekakinde komuktaindet tai. Iman anan maiman? Number 2, kokang'alen ng'oletab ng'omnotet. Metitwek. Chito agenge ngap ko chito borto nea 36 GB, lakini akilit ko 1 GB. Mwaat kele tom koboisie kimugulmet ak quarter robo ya akili yake. Kiame metwek senge lakini makiomtoi. Iman anan maiman? Amakikwerie koi. Makikwerie koi. Ng'alekab koi kekwerie ng'alekab ano. Ko koin kokwerie ng'alekab ano. Lagokab Kain kobo ano? Chebo Kai kobo ano? Memwa ile kokoyakitu lagok betusiechu. Mwa ile kokoyakitu chachu. Alias iburukte ng'alekab ng'alekuk biikab bich. Chamegei biik matkikas kowoktos. Inyegei is nekabarin nelen pasta. Makiberuro. Ile kiose lagok stress tupu chemi koi. Stress koboto lagok lo. Number 3, talent. Sema amen. Talanta. Ingen amune ngotawek let kidogo. Ingen amune simami chepkondok lolekun amu matabelou. Tun ingiro kot nekang'e kole komelaumen kot neng'e. Iro laumen akilit nekibwat koyoto. Kot kobanganat akilit, kobanganat olep ng'weny. Kibangankei mwalimuyondoni akole ongeyat sukul ak chi agetugul neyote sukul kokakoker kurgetab jela. He who opens a school who is always closing the doors of jail. Korobokyi amu kiyat sukul. Ye ko sigik chemi yu chekitomo koite ui lagokwak. Amakosone chepnes ma akine nekanyo tuyonito meche sikosike makibe gaa. Yache kolira akirani. Len ras akine kokokosak nia. Kakile koyat sukulit ake eng yun. Nengiro kotobon yun ndakakariregei korok eng Mei. Mara komwoe chito kole kakikwa. Kiyoe tuet. Kikonye kele ko. Sema amen. Akot komi kiy nekabar nandiek akomwoe amu wendi media. Kokorot nengirotyi tupcheng'ung. Kero chi neng'wong. Kama kotuktuken kotokos. Iep ilechi akile sikekerkeitu tugul bwana. Kanyokondo chito. One special. Sema amen. Akot ngomtoi kuni ang'ololi kuni kotiache tilo. Tiache mwoe kole ngoblaskei ane akotandan komopcho. Kasana akine. Sema amen. Chi agetugul cheibwoti nea akobo tupchenyu maiko keny. Ngot ko ngoyat tuket chito, koyat sukulit chito, imwa ile kityo mung'aret. Kong'ololso MCs cheu chekomi yu, chekatechocheoni ak irobokyi, ak ikochi kobaibaitu, ak ikanapte konyemwoun, ngomai tayari irobokyi chi, komerobokun chi, ngomai tayari ikanapte chi, komakanapten chi, ngomai tayari iberur chi, komakiberurin. Mathayo 7:12. Kit age tugul neomoche koyoiwok biik oyochi noto. Simple. Simple rule. Meche koba university lagokuk. Cher biik koba university. Sema amen. It is never a wasted time to serve your fellow human being. Toret chi koityi kurseng'ung, kursetnyi. Toret lakwana. Atangachek chekikochergei. Akoliponchi akot fees lakwa nebo kapchi. Angen ale kiteteoni akelen ak uchumi niton nengiro iman mamuch achuk ibamuch nebo chito oo. Oh my gosh, ak jamani. Asana akine, kot komasoito kiy neng'ung komasochinin kiy. Sema amen. Kot komachumdoi kaso. Ro mama inetinye lakwet. 200 kakoni sibe sukaruk. Kilya sikong'wan akoya nea yo itinye muguleldo neng'ung kot ko yotebi muguleldo ng'ung ko kibiriket. Neyoche king'et sikosoi. Akot fees komoche king'et sikosoi. Chebo lagokuk ko. Ya biik chekoliponi fees kotikendos. Kine chepkondochuto, kine sukul chito, ngikilen akot kikoek free sukul, kine ng'alechebe, ro, ikoitoi ing'unyng'unyi, iba kokinye inyoru results cheing'unyng'unytos. Akile kit nekekol ko noton nelyo. Kit nekekere ko noton nelyone. Ang'ololchini biik kwe chemi kong'wonye lai. Ak angen imukokse komonyon akobo biik tugul, lakini imukokse kwo oeng anan kwo agenge. Kaikai agenge kosir zero. Sema amen. Sema amen. Kang'alalen ng'alek somok. Number 1. Number 1. Number 2. And number 3. Kiame akine talenta ya. Kiame. Kiame talenta ya. Somanen ng'eten nenyu. Kaleche Caleb ro. Komi class 8. Baba. Mewita. Osomin Caleb. Mewita baba. Kilgei kityo. Nebo moktayu. Kole kiang'alalate Caleb. Iwirtau. Bro, korir ng'etet, koingen korirtos kijanaek, ko kutit ko kilomita 10. Taro akur kamet alechi kwo bak pot Caleb nyotuiyo ng'etet. Kakere kamet akine kolobotu nea. Akole oo kale alechi toroi ng'etet kacher. Alechi ikilgei nebo ne moktonyu. Kong'et kamet akine akoyat eunek. Ra. Akole Caleb nyotoroi ra nyotoroi ra. Atya konam kamet kokaeket ake. Yobo kinaik yo. Kikele mama ko sukul newendoti. Kinaik kokile kinet. Kinet. Wapi makofi na vigelegele watukuyenza. Ro. Koleje kamet eng teket koleje Caleb. Chomin baba nengung. Ikere komondotin kap korusang kolyo. Komuito nebo inyewe Caleb. Caleb ibikilgei nebo baba non. Kole kole ketet baba. Mama leche baba okilgei. Kitun kai KCB ng'etet konyor 390 marks. Ndoro kochin kamami. Sema amen. Sema amen. Makisomonchin chu. Chu komoche kurset ak talenta ya nekinde Mungu chito orit. Sema amen. Kotinye lagok ak okwek. May God help you be creative enough to see how best you are going to bring them up. Mami sukul ni kelen parenting school. Chitugul en yu kongen kosich. Lakini ma chitugul ko sigindet. Ya awaimge marta nyoy. Moamin ki marta kanyo. Sema amen. Hallelujah. Kasenawe. Ng'alek somok. Number 1. Number 1. Number 1. Number 2. Number 3. Sema amen. Kaso. Amu kiyokonin Mungu sobet akokonin opportunity akokonin talent. Ameche iyai F somok. F number 1 eng kong'ung. Number 1, be firm. Be firm. Sigik chechang eng korik ko temporary. Mama ngewaken ng'oliot agenge kityo koul chebir ngoroik tugul akole ngawek akine ak ya Mungu kwo sipset. Kot ko kikonai lagok sikolechin mama, mameche ilabototi mama. Ara situn keeku ne? Konyo lunch lakwet anan ko saba kotui mat kot ke karon. Kolechike lakwet, kakotochachi. Kilia mama samanamin sup ak lungui. Ngeimutu toek chekobwa koito. Ngaketebe rokorio, kilia metebo ng'ony, bone kanchororani. Ningetwaen ngele ro. Baba nani? Maibolcho. Mabolcho mama ye. Kanyamwau. Awondaweksi sai. Komi sanit chukinye. Kanya kasana akine amwoe kiboitiot nebo Mungu. Chi nematebo ng'ony eng koinyi ko temporary ako chito nekikuren nekile double standard person. Leneruri Mungu chitab kabwatutik ata? Kabwatutik ata? Nda ngiwe iwe inyo ilya. Nda ngechur kechur. Kebit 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 kebit. Sikosopcho lagochu. Temporary biik korik. Kamwa number 1, be firm. Sema amen. Tun kinyoru kwondo nemwoe kolen kaso. Ako debirino kera. Akirabacha. Ongen kit tuguk somok anan ko ang'wan. Number 1, kianyo gaa koyam. Nebo 2, kiayam. Nebo 3, tasikyi lagok yuto. Nebo 4, aboti olito. Nebo 5, kitupchin eut oeng. Inai ile kikonam super glue no akot kolen kotwaeke boyot kole kwera. Mawendi koroito nirni. Ip kole boyot inendet kwomu kaiyesi. Iwe. Okawe sanda. Kwakenaita anyun kesore chepyosok ak kwonyik. Kisorto ano boyot nekile baba plaka. Kwera weke nebo lagokuk. Sema amen. Kakenyoru baba chechang che babaless eng korik. Babaless. Sikeam kiy mama. Kilachkei mama. Sikebe kwo sukul mama. Kibano babaisiechu ingen kosich kityo. Okere mama nemi yo kole kaikai amu komi baba watoto sikosikei kabisa. Sema amen. F number 1, sema farm. Sema F farm. Again, farm. Itelel akinye lakwet isoman eng sukul, farm. Melen kekwerin Kamatayo kapimei. Sema amen. Hallelujah. Number 2, be fair. Be fair. Omwa kokai be. Be. Eku fair eng chepyoseng'ung akinye ak kwondong'ung. Eku fair eng manung'otiondeng'ung. Eku fair eng lagokuk. Eku fair eng sukul. Eku fair eng kanisa. Eku fair in your dealings. Kimutu lakwetab chito nyokoib kwondong'ung. Kalya meku fair. Ak inai iman ile kichamin. Akometo olinywa. Akorat kurubet kabisa. Akiil. Akikonye anyun. Kalya sinyiwe lakwan iman. Kamwa ale bii. Chepkwony akinye. Chepkimnyegei sana sana chikisiche chu. Oiku fair. Oiku fair manung'otoikwok. Mwoke manung'otiot kokose lagok. Nyoru kwondo kabisa kolechi boyot, come on. Arapochin ot kiplagat, kwamba plagat. Miwo kabisa. Aya akine. Aya te. Kaso. Koisom pili kwamba plagat. Amaitu. Ko ngayat kot akine. Ayat kila. Ngo kaoyan chuto kabisa. Ngo kanam kerichek kokwek. Kanya kaso, kanam kerichek chu anan manam. Ngo kanam irabacho. Mokikirchin sang manung'otiondeng'ung. Kikirchin sang akinye baba nebo lagok. Chito neiberurin akoberur lagokyik. Ikerchi sang ak iwak en taitab lagokyik. Kot kolechigei kijanaek wirin. Kirai ile korom mama kosir baba ko. Kole nin akine kakiro plakat. Korebi mama irini. Ng'ololdos lagok sinye. Kole we Kibet, ya kokwerin mama anan ko baba ko ng'wa nebo ng'o. Kole makanye ane nebo mama, kwerebi kondaret irini. Yani. Sema amen. Number 1, be firm. Number 2, be fair. Iku fair. Kenyolilchine lagochu ak itinye ngokaik. Sime lakwet ak kotokosut. Kenerech akinye baba koimen. Kong'ete kokisich lagochu ro kokany mbaret konyi tokeng'ung mbaretab viasik ak rote iywek chekakima. Sirorio uye baba. Ak irorien Santa kot koit tokilkiliet itik. Lakini teitu kurget yun inde sibit kutit. Kot kolechike lagok, Kibet, yalge werni mi boyot eria. Nikataisuke lagok austa. Tun auwe kotienun lagok kole karibu baba, kakikenin baba, karibu kakichop chapo ak minji. Wewe! Kainai menu nebo saba anan mainai. Kokilia chekuk tos nam chepkonok chepkomonitik orchun tot ba keringonik lagok. Tos lechi le lagok nyokemwa nyokecham ng'olyo werni. Nyokole. Ankiwe, kiro baba nenyo ake kororchu. Kole nin ake akot ane anyun kototebi ale. Kole ake eng yu ankiwe. Kwero kebe ketebe mama werni. Tikere lagok kobwone kole mama telel eng yoto. Kobwa lagok konam keunek kole angi mama. Kingotunin baba konerechi kunito. Pamoja kabisa kwa miti ng'olyondoni sema amen. Patikana kwa sababu ya watoto wako. Mi kiy ngoro lakweng'ung eng tokeng'ung kowalakse kit eng muguleldanyi. Iman anan maiman? Matateiye ko baba Kipkemboi. Itu kakoruiyo lagok ak iwendi kotokolyo lagok. Bitu bwana kotochesan ak lagokwak. Half. Number 3, fun. Kale number 1, farm. Number 2, fair. Number 3, fun. Kalya moureren ak lagokuk. Ako lagokuk kotinye tugukuk somok. Number 1, tinye kaineng'ung. Number 2, tinye korotikuk. Number 3, tinye suraing'ung kobek. Chekuk kelek, neng'ung kimutit. Ro, akoi itik. Ilya simeureren ak chekuk. Some alake rusa ngolin kole ngobaka lagok. Ilen akinye kole kwera saribun kasi. Koit Friday ile iwendi mutai. Irib kasi kobek kenyit. Ekitu lagokuk ko ng'o? Lagok chechang kikemetochi cheplagok. Mutai kotinye lagok tabia mbaya. Wile kemoche cho korotik weri. Kosaskei kamet ak kwang. Amu mameche chi lakwa neya. Ngokoeu lakwet kole kamet. Isenget kobe. Kole kwan imamet kobe koroto no. Angelen imamet iwe kinkosiche kimi akot mama. Sema amen. Matotometochi lagokwak biik alak. Mi biik chekikonaita kityo kolen wendi kapchirani. Kendane lagok akaba kapchirani. Kamwaun iba machekuk kole kono lakwet kong'ete kenyit agenge akoi tisap atyalechi makoneng'ung lakwana. Lakwet kotilil muguleldo masirat kitabut rasa. Inye nenyisire kitabut discipline. Nyisire kitabut obedience. Nyisire muguleldo olsap. Kale ine lakwet kotokomining amautie kokakolia. Kokakonyoru semina orabach eng kainetab Jesu. Number 1, watoto number 1. Farm. Number 2, fair. Number 3, fun. Atar choto, sema amen. Karani kanyi keyoe si chenekit tisap. See number 1, congratulations. Ongemwa tugul kele congratulations. Again. Congratulations nebo rani ko number 1 ko congratulations. Number 2, connectivity. Kakibwa keconnectan ke ak sukul, kakibwa keconnectan ke ak somanet, kakibwa keconnectan ke ak Mungu, kakibwa keconnectan ke ak konetik chok, keconnectan ke ak future nebo lagok chok. Ndokose orobochi eng kainetab Jesu. Number 1, ko congratulations. Number 1. Number 2, connection. Rabat, le connection. Number 1. Number 1. Number 2. Connection. See your children grow. Grow with your children. Etu lakwan. Komeche inai ile mitei. Kongometinye timetable nebo lagokuk, nyokochute lagokuk timetable age tugul. Mutai kole kityo we. Wera kibendi torsi karon werini. Ngeta koyoke tuga kebiro kele wera orchon torsi. Koba lagok tugul kwam tuga ngwek. Kea sukul kelechi lagok T4 kole tarusiek T4 tarusiek. Ako kasan akine komakorib lagokwak akoribchi somanani kakonyor kokoitu Januar komakongen kiy. Sai mwoe ile kawo grade 1 lakini ngopkotebi nemasomoni kakemwoun burburokse ng'alechab tugul. Meche kabilile uro saa 8 akoi saa 10 kokakeamis ongebe mesa ongebe nam chitugul kitabut shika kitabu iman anan maiman kure akot ching'yonyo ilechi nyo sikochenwo lagok simautie what we repeatedly do so we become. Takokose korobochin kainetab Kristo. Sema amen. Number 3, communication. Communication alone. Lechi Mungu kongoi kikong'alal lakweng'ung. Kasen lakweng'ung ile takitoreten ano sikong'alal lakwet muguleldonyin akong'ong'u. Kole kero anyun ni mama. Chabo man kasa. Kero yo ing'eto karon komeche ing'eto pole pole. Matai iwe ake nakityara komusukwet. Kiasikik kong'eti lakwet kole ne koroi kakong'etyo lagokab biik toka ing'ete anan meng'etei taisis eng yoto korok. Kong'ete lakwet neng'ortiteni koee chaik chokchi chot kowendi koret komi kilas lesson netai nebo oeng nebo somok kopko nebo ang'wan konam line koi saa 10 kole ye kwera kakiwek kole kaek. Do you know that you are setting a mood, the mood for your children? Alia mo ng'alal ak lakweng'ung ama plastic ama ketit. Mabet kichumbek kowire barak lagok chechwak kolen you are an engineer, you are a pilot, you are a bishop, you are kochepkwo kowire barak akele kanamin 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 tiondo kanamin kanamin kanamin. Sema amen. Kukonyoru kiy nelel orabachin kainetab Jesu. Sema amen. Kamwa anan mamwa. Kaso kale communication ong'alal ak lakweng'ung. Kasto lakweng'ung tinye itik. Kerto lakweng'ung ong'alal. Ngonai lakwet ya maicham kiy ak yakelya. Kokitebi kityo. Makinoe kot kele makosa ni ko mamakosa ni. Amune simekaitan lakweng'ung ak ikorekta. Kot ngomwoun mwalimu kolechin nyo baba nani kole akirikchini lakweng'ung meche ko woi meche kokoi eut meche kokoi eunye sasa siro ole keyaitan kolobo gaa ko nekotakose sigindet ne amuo kose sigindet ne machua kole lagok koe tuguk tugul lekitero sigindet kokuchan siaket ati kole madam nyo yu ara kochin kong'ekuti kanyamwong madam akweri kobit agenge iro siling taman chechang telen ikwai komomi ketyem kabisa kinyit kutit ile machuri kochorso lakwet kochor ne alipan siketoreton lakwet neng'ung'et kitoreton lakwet neng'ung'et ngomakimwoun makoset kobirwon mwalimu nenyunet komi lakwet sukul kolecho kolecho tupchoni Mwasase kijana yako amekuwa indiscipline. Aleje ache mwalimu sungemalizia hapo. Oleje no yache yeye mwenyewe akwambie. Taro ngezele baba. Aginyo yuaga. Ah. Kira kawalia. Ole. Akibirta guys. Aleje kyoyokte niwe sukul bibir lagok abi. Sema amen. Acha mwowo. Somanok lagokwak. Kami taban icheke kole kwera moe kiboyot wiri. Woche no kityo lakini pole buch. Ngiro kikenai your second move kibeku. Kibeku ngotko kikenai kele inye itongui. Imwoe lakini melion. Sema amen. Maanisha chenye unasema. Number 1, congratulations. Number 2, Connection. Number 3, communication. Number 4, commitment. Yeah, commitment. Where there is no commitment, there is no result. But where there is commitment, there will be more results. Say my man. Ile nebo lagokuk. Churue ak itile nebo lagok koborgei ma. Bro, commitment. Kikilegei iwendi kibarua. Iwendi ole iwendi. Kikilegei nebo lagok. Kamabit kiy newendi sukul. Kobit kiy. Say my man. Iman ng'alechu anan maiman. Kipchigei lagokuk. Kochere biik alak chengoit viongozi. Ikere chitugul meche makiketile biik viongozi. Ikere chitugul le basta. Tos inyo kidogo anyor. Kikonamin mabotinwek, kikonamin tamirmiryetab somset, the spirit of somsation. Kisuboti biik. Silen kityo mheshimiwa wirwaki, kiwirun iseset o. Ak ilen ibwata, keine sikeyaun makumbusyo. Ak ilen si ro, ak ilen sibitech. Itinye kerbesik ko. Akere kosisye, lazima komi yoto ng'alek. Machorugei, awendi barak. Sema amen. Kisomsote chito neitinye eunek oeng, chamegei borto. Ya kityo akilit. Netenyoru chito mama neten kokorwo akoi saa tano akobire simet, wei yamune mama, silipanwa chebo tait eh. Makokutekei fisinyin. Tia akot chekokomyangei. Wei senge, ami ribar ole. Akomi chito ano kaa. Nyeno chito. Ipkole senge ngobo ker. Aja senge kakitiachatkei. Okale kityo iyokwo 10,000. Kikome kasit. Kot ko kokoit kesomsi, ameche abwotwok ra, lechi chitugul eut kole. Lechi chitugul eut kole. Iroken eu em eng yo. Ako masi, iroken eu emo. Yani ngalechin kokale mokornotet. Eng Kiingereza kole money. Eng Kiswahili kole ne? Mali. Kotewe inewek W ko double. Sema amen. Netie ng'alek chok kiabusin kelen MM. Marehemu mutarajiwa. Bwana. Kibendi lakini marais. Ana ule ne. Sema amen. Number 4. Kokene kile character. Number 5, character. Onet lagok atebet mama. Character. Sema amen. Ngamwaun akine kiame kaina ak keame boisionik ak keame ateb. Kalya sikole chito otebi ku lagokab koi. Mau lagokab koi lagochu. Kanye mwaun trainen lagok koek ot lagokab koi. Character. Ne lakwet we. Character nekei. Kimi betusiek chemokebire chira amu keibe fingerprint. Mutai kelen kesir kasi chito kelach oribegei chichoto. Certificate of good conduct. Makechorse rani nome pitaini. Makeyae tugun rani chekiotin kolo. Mi akot chekele cyber crime chemaelewani biik chechang. SMS yetokon teburbur. Ko ngeleche konech ole konech kartasit komong'u kuyoto. Okere chito neimegei eng yetugul akocham aburburchi anyon. Kiabuskei kityo is lakini sirotin. Iliochini teret neo nemi Nairobi ak nemi South Africa ak nemi UK. Sema amen. Oribegei ka chetesichu akot lagokwok. Ngap koboisien lakwet simeng'ung kochor rabinikab M-Pesa chekuket korok. Amu ingen biik ngataimwa cho kong'ale chito age. Kosirchi chito matusiot nete. Tekose kekurin kele akile nyo police station. Simeng'ung kochu woi. Kaineng'ung nebo ak kipandet koni woi. Ara iyoni ile kisir ng'olyondoni achamane. Kikisir ak keburkur. Kisire ng'o lakweng'ung. Tia kesisiek chemi ran simosiek. Akot ndakikinde koroito no kilene no kiyote. Pattern nekilen. Sema amen. Kale karakta. Sema amen. Ng'olyot age. Baada ya karakta, kokoro nekikure creativity. Kikure ne? Oeku creative. Egu creative kole kikwerito kong'ung bi creative. Maiberber akinye, egu creative kityo. Chepyosok, kwonyik chechang kokikonaak lagok. Yekose kole we Kibet, kakichop ne saba werini? Kole din kwera kawaida werini, kawaida. Yani mama nebo koi ko kityo kimyet ugali cabbage ugali cabbage. Mawole. Malen kele mami tugun. Sema amen. Lagochu chok chokot makyolchin akot kiy keappreciaten. That is why tos am biik eng tumwek. Nebo kele kityo kiteptokei kityo. Ikere lagok kityo kole kamekere ile kakotoi banda. Ikonye kwam kiy ipkobiyo gaa. Sema amen. Kwam chapati. Kwam bendo. Ipkometo. Kicham ngot ko kiyai makosa noto sigikwok komoketyi makoset nekiyai sigikwok. Kole rani oibu creative. Kamwa anan mamwa. Ng'olyot age ko competence. Competence komwoe kole iborugei ile amuchi arib lagokyuk. Iborugei ile amama. Iborchi biik ilechi ro mi chepyoso koi, mi kwony koi nekinyo. Mi boiyotab kai. Telel kama mzee. Iyai kasit nekonyolchin boiyot. Kwai mama kasit nekonyolchin ng'o? Mama! Anan ne? Ara ngechilege en kot ko ne? Competence. Sikongen lagok kole kiro ile mama ak baba matapelo. Kitebwo ak kikwer amatu. Mwoe lagok. Lagok komatinye mami tuguk chetinye. Ipkokaikai kap gogo. Ngiyok kole shosh wanataka 200, 200 shosh. Koyoche kolipan gogo kityo. Anan koket akichek chuto kole kwera. Ibimwochi gogo. Siyai neo ak itimu chito. Kakoyait anan mayait? Kaek lagokuk kabisa chesomsotyo. Chekiro komi sanda kabisa. Ak ngoroik chemomi. Akole tartaten. Tartaten. Lakwet nechekuk itik kabisa. Ak korotik. Ak kainet. Sikele kono lakwani oo. Itinye ten nyo. Lakweng'ung. Mabole amwoe, sema amen. Ak angen ale kakolitak chito age. Mi chito nekakolumta kabisa kole for sure ngomawal ko kakome kasit. Sema amen. Iman ng'alechu anan maiman? Kototo kasor abachin kainetab Jesu. Kole competence. Ngicham komi chito age retio nekicham akasan en 1981, 82, 3. Nekicham komi Sanyo radios nekinye ak ne nekikile national. Amakibe sukul karon. Ko kicham kotieni bolik kine chichi. Ikose kole hebu jitokeze, jionyeshe, simama imara mbele ya watu, kiwi ung'arisha viatu. Akosis. Atia kole viatu vyako viking'aa, pia nawe unang'ara. Ara kasiro kiwi o. Kasiro kiwi. Sema amen. Kakwong biik cheechen lakini mengen boisionikab biik cheechen. Kot komi kakome ko nekikuren nekile yani family industry. Family. Ningot komakipangankei nguno makiteche korikab kurotok anan ko korikab somil. Kimolso akoi koit Jesu. Ile kero kamwa keme koit Jesu. Ngot komakinai kele kiyoe nee sahi komiono lagok, ara kakilia, kakial mbar. Hey, kakitou mung'ara. Akoi koshebe karit. Mi biik chekitebi kityo koyeche kounoto. Kot ko kichunda akot olabo kokwotinwek choko barabara ko kikebir ole kitebe. Kikebir ole kitebe boisiek. Sikekere kityo pikipikisiek chebendi. Ak kelen nguni kaba William no kimuti no. Kotab koe kole ngomap kokakee. That is why ngiwe korik alak olin Emotinwek alak olin kobeku siatisiek kole moet ak cheketisiek ak kutung'oik amu kikutunyi kebole piasik, kikutunyi kebole akot kitunechu kai kikuren njuguk. Alo! Lakini kichunu chechok kokererat olep Kamatayo amu atebet. Amache meyaiwend akinye eng oret iro manpower ne wasted siro biik chelen kityo. Iman anan maiman? Mi boisiek okot kiro chetebye kityo sikowendi lunch kityo atyo kowek konyo kotebi ng'weny. Sach 4, sach 3, sach 2, sach 1. Kokolse biik eng olimbo oino. Tekere boyot konyone kora saba. Ako amoche kobolobole kole koker tuga. Itebe korong komi lagok tugul gaa. Kosirin ngokiet nengomeche korobon korakwarek. Ochoku, ng'o no kalet, ipkobwa ko. Kong'et agenge, kotokowachaken sang, ng'o no kalet. Ole direction tugul, William. Kure anyun ngokiet chechik. Itebe korong komi ko Cheror. Angosob, mi kiy nekabwa kabwatutik chuk. Kokera sukul orikyi lagokwok. Number 1, onai ole mi ng'o. Number 2, akot kokakoruiyo komeru. Kabichungusan komi ko. Sait kakerune kurget, kaiker kurget eng ko, lakini mami chi ko. Mi lagok chekanyor accident. Kakacheng'ankei. Konyor accident eng oret. Mutai karon kebwa biik chechang nea kurgat. Ikele ochamegei woi. Amune lagok chamegei. Kaong'etkei kolach akotomo kele ing'etwech kekat. Takichunda ko kitandet inegei. Tikele imuite agenge. Kokityen lagok kwam barabara. Makecholoni maslahi nebo lagokchok akot kijanaek. That is how we lose our people. Ara ngot koba lagokchok ak keekitu ako nito ko eunyu nebo mutai, kondanyu nebo mutai, keldonyu nebo mutai, metinyu nebo auyo. Ara kakakonor kwan anan sigik lakwet. Situn kokonor ak ng'o? Kiarib baba nenyu is kot koru. Kerib mama nenyu is kot koit chekikoi. Ara karib ng'o ane kot ko ma lagokyuk che korotikyuk. Kimnotet amwaun ra sigindoni neindoi lakwet kokimit koketoretkei nebo mutai sikotepchepit eut. Kamwa anan mamwa? Makere sigik kosomesoni lagochu, kere kwa punishment. Lakini konye mwaun kimnotoni indoi lakwani kotun kiboisien sibit konyil 2 kesobonin. Kawe kapchi nekikoberur Mungu kisomesan kwanda lagokchik ipkobek kimnotet tugul ipkobek chepkondok. Lakini koberur Mungu lobondo koba lagok tugul kasisiek cheechen, tinye age tugul ko, tinye age tugul karit. Makimoke akot ki koretab gaa. Ako ngiro keborchinkei koretab gaa komami oli. Amu kitoriren chitugul kocheng ole lion, ole London. Lakini ngiro kimugutikei tugul tikili mi museo. Komwowo kot netai. Kot netai komi werit nekikile otebi ak kon. Kotebi ak kwan weroto kototestai kosobi akokere weri kole une sikomwochi chun tupcho amu tinye tugul kimnotet nebo rabia. Tun betut agenge koe chaik chebo saa ngapi saa 10 kochech ng'ulek boyot. Ng'ulek ichegei. Kolal boyot agenge. Ate kole kane ng'oliandani oo. Kong'et weri kole ma ng'ulek. Kibet ochoku kokotoi boyot kolal. Mwochi Cheptoo ak imwochi Kemboi. Kiit karisiek 5 chele meche kemut boyot sipitali nekochech ng'ulek. Ameche iker boyot sikole boyot kamokoki akinye ngocho komiten kelei boyot chut karit rone nekit karisiek 6 koboto ne weriweritab kai. Ro convoy kimuti boyot sipitali karisiek 6 boyot nekalia kachech ng'ulek. Kot netai no. Kot nebo oeng nemakisomesan chi. Ko ngot koit chekiosekitu sikotoi boyot kolal. Kolole wiki 3 nemakose chi kolole. Akoi nebo kosomok kasi konyone nenyone. Ko nekatabwone lagok amu matinye kimnatet nebo chepkondok au akiker koroni. Yekas kokurkei kole Plakat. Ngebe keteria kole. Atyo kole kamoche amwaun Plakat. Mayai ng'alek wirini. Kokotoi boiyot kolal makolok wirini. Kamwa kong'wanit koni. Kawe kot age masishi kokile chonyo sitoretech konorwech chito nekosirto. Konyetesetai program ale ngawo taban yun kole baro akot kererinotok kole kakichopto logistics chebo pastaek sine choe. Eng yekabaro kererinotok abunu choge batai kole kong yabunu choge batai anyoru kijanaek ab boiyot bokitos ra inome sigaret age age. Ile kokere kole ngopasta nio kole angi pasta. Alia kobirto bondo ninyo koi. Mumeche nyochorto. Kas lagok kolen kakikain. Komwoe mutyo tilyanutik ak choronok. Koikule sigaret kijanaek mengen akot kole une program. Mengen akot kole kiyai ne kwang. Kole nochorto sikepchei koret. Akot ngikochi chuto kule sikarok ki. Iboti bachu. Bayet ichu. Sema ime. Ale iwe, ongikilgei, sema ime. Ngatui kuni, amu kakoba saisiek. Hallelujah. Ngatui kuni. Ngan kebit iman kebit. Kacherok, otinye betusiek, otinye wikisiek 10 ak lagokwak. Ibonet lagokwak tuguk chekanyol kwai eng gaa. Ngokisute sotet onet. Ngokikee tany onet. Ngokibati mbar kebe kabungui ibonet. Mara makineti chotok sukul outside class work. Kotoret lagochu koek biik. Ako anyun iwe, nda kebai tany. Ne teta man, nebo tigrit. Achero, kabinyoru kapsa chito nebo teta, mele kososit, nandindet ak chitab kalenjin kechure sikoek chi. Kap kobai chito kapsa teta nebokiti koendi. Sakitat birikei kele kap kele kenam kinet, kong'ololi chemerengit. Ngekei kole chemerengit. To! Le kong'ete age ne moita. Kout eng yun kole kakalya makicheng'ate teremet. Iboryenye to ak ikerekei kapsa ak ilen ng'ering sine lakini nyikisen. Ara ko teta ningikee kapsa iribekei malul chi sikochilin kowek iwe. Katebe ii kibo ng'o teta nengenam kinet kapsa kole kong'ololi chemerengit inegei kolen kakibwa koro chemerengit age kakuroke kochakune kaikai. Ara matoborio tepto to. Wow, wapi makofi ya mgeni wetu wa siku ya leo? Bila shaka amenena makubwa, aliyekuwa na masikio bila shaka amepata kusikia, si ndio? Wakasalabo. Kwa hivyo tumesikia na tunasema asante. Sir, I salute you. Thank you for that. Inajenga. Maneno yako kweli na anajenga. Na ni mwalimu wa kutosha, si ndio? Natumai darasa lote alijalala. Nikiangalia kila mmoja ametabasamu kuonyesha kwamba alikuwa msikivu na amepata yale ambayo alikuwa nayo siku ya leo. Kwa hivyo nataka ni na ametubariki, ametujenga, kwa kweli tumejengeka. Wanafunzi mmefurahi? Wapi makofi ya mgeni wetu? Asante sana, karibu Bwana Kosgei. Shukran sana Bwana Letinga, sote tumeelimika, tumefahamu kila ambacho tunafaa kufanya. Natumai Bwana Letinga tumepata ujuzi mpya leo, sisi kama MC, kwa hivyo tutaenda kuimprove kidogo. Nataka niwape namba yangu ya simu free of charge. Amele mwaibe. Nimepeana juzi Chepterit Girls, sahi nimepigiwa. Ile ya basta mi lakwet nekautie baket eng supermarket. Don't take things casual, you will be a casualty. Don't take things carelessly. 0723 630 nobo koskolen 022. Katar sinye kale 0723 630 022. Sasa ile Reverend Sami Maru. Narudia tena 0723 63 00 22. Amita FM. Amite Kas FM. Matnotife Kass FM, mamite Emo FM. Memake ke CJS kiangalal kityo. CCF 103.9. Amite Kipkorkotyo studio eng tetutiet nemwoe kole Kas Kurset. Ami YouTube Reverend Sam Maru YouTube. Kichil akot yole subscribe komayai makosa amu mwaun kityo kole kokonde Arap Maru. Video age nelel iywei biik chechang konde yoto kile subscribe moome chepkonda. Koto taimeche ikas amtaet age ako taimeche kotaibe ko namba chebo simet komi yoto. Mite YouTube yoto yo Reverend Sam Maru. Ma YouTube inegei TikTok. TikTok ko Reverend Sam Maru. Ane nekiong'ololchini lagok ko kolechini ko kalia sokai kong'et ak ngokaik. Kotko ngorabach kipsoiwet kole ito kole kabar kasit koroito no. Kochomchomwo kitikin nebo studio. Atache akastoikyok asikobit keipchi tamdaetab sirutik chetililen kou kotugul ko ni ko kiboitiondeng'wong Reverend Sam Maru. Eng tetutiet nebo betutab rani kesomoni Johana kurgat 15 kaitet 5 nekamwa sirutik chetililen kole ngotomenyo ak amenyo oiye logoek chechang amun ngomomi ane koboto komomuchi oyai kiy. Kot ketuiye wikini nyone ko namba chechuk chebo simet ko 072 6 3 0 0 2 2. Shalom, shalom, shalom.